Palibot na nagluwas sa indang mga classroom mantang naka-duck cover and hold ang maabot sa 1,000 estudyante kan Bicol College High School. Matapos magtanog kan alarma, sinyales na igwanin linog. Ang mga paratukdo nagtaumanin asistensya sa mga estudyante, asin nagtaunin akuder sa mga estudyanteng nakulugan asin nalugadan. Pirasa na ini sa mga eksena sa ginibong earthquake drill sa eskwelahan. Bilang pilot site sa Bicol, ka Nationwide Simultaneous Earthquake Drill o NSED 2023. Pinanginotan ng aktibidad kan Office of Civil Defense o OCD Bicol asin kan Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang earthquake ay wala pang instrument na makapag-predict kung kailan mangyayari yung earthquake. So kailangan handa tayo. Where we will capacitate our students particularly kasi sila po yung isa sa mga vulnerable sector natin, yung mga estudyante. Ang grade 11 student na si Victoria, pigpapasalamat na mapili ang sindang eskwelahan bilang pilot site. Sa mga siring kayang aktibidad, nadudugangan ang sindang kaaraman na makakatabangan ni makalikay sa anuman nakatibaadan tuyong igwanin kalamidad. Sobra po siyang importante, lalo na po sa amin ng mga student po. So, importante po siya para po nagka-earthquake po, alam po namin yung gagawin namin just in case. Maginan mismong pamayokan eskwelahan ug maman sa oportunidad na maibali ang sa indang eskwelahan sa dakulang aktibidad. Continuing learning experience not only for the student clientele of BC Basic Education Department, but also for the employees. Ang aktibidad parte kan second quarter nationwide simultaneous earthquake drill o NSED na obhetong matukduan ng mga estudyante kan tama asin salbadong gibuhon tuyong may linog. Ito po ang kahalagahan ng pagbigay ng yung tinatawag nating capacity building sa ating mga kababayan. Laom kan OCD Bicol, lugod mapakinabangan kan mga estudyante asin para tukdo ang dugang nakaaraman na posibleng magsalbar sa buhay sa oras din katibaadan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.